UFO umie wjechał. Wiecie, ja też miał kiedyś taki szpasowny fal. Chyba ze 30 lat temu nazad przyszedł ci do chałupy letko jedzony, a było to bez zima, kiedyś się pieronem drapko robić ma, tak na odwietrzesz, kiedyś się już gryf nie w kachlochu rajcowało, otwierałem jedno okno do mora, sobie deczko izba przeluftować, wlazł ja ci do Andrzeja, pomaluśku się sebliką i kiedyś był ci przy sebowaniu szczelików słyszało oby coś i ćwierkoluło, albo co. No ale jak to zdziepko na tintami, nie dołek tam telapozor i kiedyś już się blank seblik, winowe samy pod bliczce wlazuje ci do izby. Jeszcze nie szkiertnął szaltra, teraz co ino zdziepko dźwierze napoczną ostwierzać, a sam mi jak ci mi coś na łeb, ze łeba na gnyt nie prasknie, coś mi włókło na kartę czoło zakudły. Ludzie, tuż to przeca idzie do galot naprać, ćma, cicho, żadnego nie ma we chałupie, co wie letko naflekła sam, coś ci puknie na na gynik. Ten, co się też telał o tym UFO, nie godało, a to była srogo tajemnica, no, znajdziesz to, bo Amerykanie bez tam coś i drugowali, chociaż nasze ścigi i heksy zawdy na mietłach furgali, ale to byli bery starych ludzi. No i żyknaj no tyle, co strachu miałeś pełno żyć, ale pomaluśku opaternie biera, tak gracą po ścianie, trafiałeś na ten szalter, szkrytnąłeś i kiedy blendło światło, to te cosik pofurgło na krun leuchter. I wiecie, co to endlich było? To był gryfny papagaj, kiedy kogoś ich ze klotki pitnął i kiedy się już ćmiło w karoci domie do izby skuritego, co było otwarte okno. I co miał robić? Ano jeszcze jeden sztamperlik tego papagaja do neca, a jo do prikola. No, ojgyn z pnioków.